Mata upu se fululima. Wa wina saulo fasia Amaleka. Olona faalonga ta. Wafayatu Samuelu ya Saulo. Na awina maya wa Yehova fau ya te o ia fai matupolo na nuu Israelu. Ole nei, ye fafafonga ile afionga Yehova. Olo fapeona fetalai mai Yehova o au. O te tau yantu ile mea na fai e Amaleka ya Israelu. Ina watu mai o ia ya te ia, ile ala ilo narua e nai ai kupito. Ole nei, ina aluia, ma e fasia Amaleka, ma utou fa umatia ato umana mea, aua e te fasauina o ia, a ia fasio ti tane ato mafafine, o tama matutua ato matama mea mea, o povi ato ma mamoe, o kamela ato ma asini. O na alule o le fala e aua Saulo ile nuu, mana Faitauina i lanto witi la ima. E lua se lau afe o au Sava Valley, maafe se fulo tangata Utah. Wo atu Saulo ile tasi ai o Amaleka, o na tanu au wailea ile alia. Wo fai atu Saulo i sakeni, o maia o tau, i nao ese, ma o ifo na ia Amaleka, na ia ufasia o e fatasi maia. Awana e alofa ili whanaunga Israelu uma, ne walanto wo aena i ai kupito. O naru ese ai leo sake nina ya Amaleka. Wo fasi e Saulo ya Amaleka, e pau mai havila e o isura. O lo feangai ia ma ai kupito. Wo ia pu e ola ya a kakole tupo Amaleka. Ao le nu uma wo ia fasioti ante ilanto ile pelu. Wo faasao e Saulo ma le nuu ya akako. Ma e au pito le leo ma moe ma povi. A atoa ma e au pito iai. Ma tamai ma moe. Ma mele lei uma walanto le ma fafaio na faa umatia. A o manu uma waleanga ma mamai. O matua faa umatia ia. Ona o ma yeile o le afionga Yehova ya Samuelu o fape mai. Ua ou salamo ina ua utofia Saulo e fai matupu. Awawa ye liliu ese yante au, wana lefa i wina upu. Watinga ai Samuelu, wao ina le po vala au o ia ya Yehova. Wala usu Samuelu le tae au whaafeta ya i ya Saulo. Ona ta ua mai lea ya Samuelu wa whaapea. Na Saulo i Karameru, whauta foi, wa whaatu le whailonga mona. Ile wa whaata amilo maaluloa, waluifo i kilikala. Wo antu Samuelu ya Saulo, ona fai mai leo Saulo ya te ia. Ia whamanu ia o Yehova, wo au wha wina le afionga Yehova. Ona fai atu leo Samuelu, o le afo ile nei tangi o mamoe i o utalinga, ma le tangi o povi o te whaalongo iai. Ona fai mai leo Saulo, walato au maia nei Amaleka, wo fasa wina ele nu o mamoe ma povi au pito lelei. Ina ia fai ei taulanga ia Yehova lo watua. Ao mena totoe, walato fa umatia lava. Wo fai atu Samuelu ya Saulo. Saua, se iau tau atu ia te o ele mena fetalai mai ia Yehova ia te au anapo. Wo fai mai o ia ia te ia. Ina fai mai ia. Wo fai atu Samuelu. Sa le fai e o e mali o i tu aingo Israelu ina o fatau waa o e ilo lava manatu. Sa fau ina foi o Yehova fai matupo Israelu. Na wina atu o Yehova le malanga na ia fetala yatu. Aluia. Ma e fau mati o ia tangata angasala. O Amaleka. Ma e tau ma ilantou se ia fau matia ilantou. O le ale mea ua ele whaafafonga i le si ufafonga o Yehova. A ua e oso i mea le tu taua. Ma ua e whaile mea le anga i lumo o Yehova. Ona whai mai leo Saulo ya Samuelu. A ua au whaalongo lava i le si ufafonga o Yehova. Na o walufo i le malanga na awi na ia ue Yehova. Ua au mai fo i a kako le tupu a Amaleka. Ma ufa umatia Amaleka.
Aua au mai ele nuu mea le tūtaua, o mamoe mapovi, o mea sili lava ia I mea na whaafanoina, e whai ai taulanga ia Yehova lo watua I kirikala. O whai atu Samuelu. E tusa eo na fiafio Yehova I taulanga muuma taulanga. Ilona fiafia I le whaalongo I le siufofongo o Yehova. Whauta, o le whaalongo sili lea I le taulanga. Ma le usi tai e sili lea I le ngā o mamoe poa. Awa o le fau vale, e tusa ia ma le angasala o le whaataula itu. O le finau vale, e tusa ia ma le leanga o le tāpua I tupua. Ue la fua I le afionga Yehova. O le wala fua ia o ia iante o ia le fai matupu. Ona fai mai leo Saulo ia Samuelu. Ua o wanga sala. Awa ua tu mavaenga I le afionga Yehova atoa malau upu. Awa sa ufefele nuu. Ma ufa longo ia lato upu. Ao le nei. O te ai oi iante oe. I e whamangalo I la uanga sala. Ma ia tafo I mau. Ia o wifo ai ia Yehova. Ona whai atu leo Samuelu ia Saulo. Tate le fo I ma oe. A wawe la fo I le afionga Yehova. Wala fo ai fo Yehova ia te oe. Ina ia le fai oe matupu ia Israelu. Wali liu Samuelu o le alu. Ona tango tuai lea o ie ilo na pito ofu. Ona masae lea. Ona fai atu leo Samuelu ia te ia. Ua sa ia Yehova le malo Israelu na ia te oe I le ne yaso. Ma ua fo ai atu ai I le tasi e sili lona le lei I lou. E le pepelo lava le mamalu o Israelu. E le salamo fo ia. Awa e le se tangata ia e salamo ai. Ona fai mai lea o ia. Ua o wanga sala. Au te ai oi ia te oe. Ia e wha malu mai ia te au I luma o toia ino lo unu. Ma luma o Israelu. Ma ia tafo I mau. O te ifo ia Yehova lo watua. Ona fo ia I leo Samuelu. Ua muli muli atu ia Saulo. Ona ifo leo Saulo ia Yehova. Ua fai atu Samuelu. Au mai ia a kako le tupo a maleka ia te au. Ona sawa I leo a kako ia te ia male fia fia. Ua fape mai a kako. E moni lava ua mavae le ti ngao le oti. Au fai atu Samuelu. E peo na au fana ua o fafine I lau pelu. E fape fo I lo ti na I fafine. E au fana ua o ia. Ona tamotu ina leo a kako e Samuelu I lumo Yehova I kilikala. Ona alu leo Samuelu I rama. Ai alua e Saulo I lona fale I kipe ai Saulo. Ua leto e asiasi Samuelu ia Saulo. Ua I le aso lona oti. A ua whaanonoa Samuelu ia Saulo. Ua salamo fo Yehova ina ua ia tofia Saulo e whai matupo Israelu.